Oke Bang, saya kedatangan alat baru yang bakalan bantu kerjaan abang-abang untuk menyambung pipa seperti flaring dan swagging. Jadi ini flaring untuk membuat sudut 45 derajat, nanti digabungkan dengan nut ini, nut seperempat, 38 dan setengah. Ini sampai di 3/4 atau 3/4. Kita ke flaring dulu, nanti swaggingnya menyusul ya. Jadi cara flaring ini sangat mudah. Saya akan demonstrasikan pakai yang seperempat. Ini namanya drill bit tool untuk flaring. Jadi ini sudah di debur agar nggak tajam habis dipotong. Kalau untuk flaring biasanya kalau pipanya panjang kan dimasukkan dulu ya nutnya seperti ini. Baru tinggal abang harus punya bor. Kalau ini cordless jadi bisa bawa kemana-mana, atau kalau nggak punya cordless pakai bor listrik pun bisa. Jadi tinggal pastikan putarannya paling cepat ya. Dari putar ini udah jadi flaring. Nah seperti itu, jadi cepat sekali dengan alat ini. Ini untuk yang lihat hasilnya bagus. Hasilnya bagus bang. Ini untuk yang seperempat, lalu kita ganti yang 3/8. Abang bisa bandingkan waktu yang digunakan seberapa lama ya. Contohnya ini saya langsung masukkan sini, ini udah didebur. Jadi yang 3/8, lalu yang setengah masukkan dulu ininya. Oke, jadi untuk flaring masih ada dua ukuran lagi. Ini ukuran 58 dan 3/4. Saya nggak demonstrasikan, tapi intinya sama seperti itu. Baik, lalu untuk swaggingnya ada 4 bitnya, mulai 1/4, 38, setengah, 58, 34 sampai 7/8. Oke, tapi saya akan demonstrasikan sampai di setengah aja. Oke, langsung masukkan saja. Sampai mentok, buka, tinggal sambung aja bang. Tuh, mantap, cepat. Oke, ini jangan dipegang habis di proses ya bang, panas sekali nih. Lalu yang 58, 38 sama saja. Sampai mentok bagus, biar dalam dia penetrasinya. Tuh, nggak ada otak, bagus. Oke, lalu yang setengah. Oke, langsung. Setengah ya, seperti itu bang. Jadi berapa menit kita mulai tadi videonya, babang bisa bandingkan dengan flaring manual dan flaring otomatis ini. Dan ini sangat membantu jika lagi perbaikan evaporator. Oke bang, barangnya ada di Tokopedia, dijual di Bayus Jaya Aircon. Linknya ada di deskripsi, silahkan dicek. Harganya untuk yang flaring ini, flaring 5 piece, harganya 250.000. Barangnya ready selama produknya muncul di Tokopedia. Dan untuk yang swagging 6 piece, harganya 275.000. Dan barangnya ready selama muncul di
halaman Tokopedia. Baik, itu aja Bang. Semoga bermanfaat. Terima kasih.